Владимир Чучунов тренер тоғызына 22 чыл пир салған. Пастап кибістегі хабыстарға оолларны ӱгредіп пастаан. 2005 чылда хызыҷахтарны кӱреске кӧніктір сыххан. Пӱӱн аның холындағы ӱс хыс Россияның піріктірілген командазына кірче. 2016 чылда Россияның олаңай кӱресчі маринда, ол Хакасияда ирткен, Владимир Чучуновтың хыстары постарын чалтырама кӧзіт пиргеннер. 2015 чылда ол Хакасияның физкультураҷы саблығ тоғынҷызы атха турысхан. Республикадағы улуғлар чӧбі тренернің чидіглерін санға алып, аны пӱӱл чыл пазында чыл кізізі тіп адаан. Пу спорт узун узаркинаң мин ниме, хайди тигізі, лучший тренер года. Вот аны пілчем, каждый чыл, что мин ниме, результаттар пирчем палаларнаң хада. Аны пілчем мин, что мин палығлирлар же. А мында пілбеем. Мының, ниме, директор анаң чоохтап пирген неделя алнында. Ирткен чылда тренернің пір ле сағызы толбин парған. Кӱстіг кӱресчі Наталья Малышеваны чайғы Олимп ойыннарына киріп аларға киліспеен. Ол Россия чемпионадын утып алған, че анаң андархы талығны ирт полбин салған. Ошибкалар хайдағ нойын пар, аны ам кӧріп одырчазың, уже всё, уже цикл, четырёхгодичный цикл пошёл уже. Анаң сағыс кізінің андағ ла. Ну, а маңзырарға даа чарабас, просто каждый соревнование піди хатап-хатап алып одырарға, ну, ниме киректер. Улуғлар чӧбінің чарадиинаң чыл кізізі атха турысханнарның пірсі кӱресчі хыс Алёна Асочакова. Ол саблығ тренер Марат Кичеевтің ӱгренҷізі, Россияның піріктірілген командазының араласчызы. Чоннар аразындағы марығларда араласхан. Сағам ол Россияның чииттер аразындағы марина тимненче. Килчеткен неделяда Гулькевичіде, Краснодарский крайда, анда пістің Россия марығлары полар, чииттер аразында. Андар тимнен парчабыс. Андар пістің Хакасияның тӧрт хызыҷах парар. Алёна Асочакова, Анжела Фёдорова, Малюкова Ксения паза Лена Тарасова. Хусхыр айының ортызында тізең, 2000 чылда тӧреен хызыҷахтар алты кізі ідӧк Россия маринда аралазарға тимненіс иртчелер. Ол Южно-Сахалинскте иртер, кӱстіглеріне Европаның телекей марығларына чол азылар.